Hello everyone. ሎሚ ሸውዓተ ሕቶታት ሒዘ መፅእ ኣለኹ። እዘን ሸውዓተ ሕቶታት እዚአን ኣብቲ ዝበርትዐ ዝበሃል ክፋል ናይ ቴንስስ ኣብ ፐርፌክት ፎርም ስለ ዘለዋ፣ ነዘን ሸውዓተ ሕቶ እዚአን እንተመሊስካ ናይ ቴንስስ ዝበሃል ፀገም የብልካ። ምክንያቱ ቴንስ እዚአን እቲ ዝበርትዐ ቴንስ እዩ። ፐርፌክት ቴንስ ተረዲእና እቲ ካልእ ሲምፕል ቴንስ ምርድኡ ኣፀጋሚ ኣይኮነን። ስለዚ ነፍሲ ወከፍ ሕቶ ሓንቲ ስቴትመንት እያ። ክልተ ምርጫ፣ ሰለስተ ወይ ኣርባዕተ ምርጫ ኣለዋ። ካብተን ምርጫታት ነታ ኦሪጂናል ሰንተንስ ትኽክል መንፈሳን ትርጉማን ትህብ ኣየነይቲ እያ? ሓንቲ ሰንተንስ ሰማዕና፣ እተን ቀፂለን ዝወሃባ ምርጫ ኣየነይቲ እያ ትኽክል ትርጉም ናታ ትህብ ዝብል እዩ። 5 ሰከንድ ክህበኩም እየ፣ ነቲ ሕቶ ምስ ኣንበብክወን። ድሕሪ እተን 5 ሰከንድ ኣነ ክገልፆ እየ። ቀዳማይ፣ We had had dinner when Wayne arrived. We had had dinner when Wayne arrived. እተን ምርጫ፣ Wayne arrived and then we had dinner. B, we had dinner, then Wayne arrived. ካብዘን ክልተ ኣየነይቲ ብትኽክል ትትርጉማ? ኦኬ፣ እተን መልሲ ንርኣይ። We had had ፓስት ፐርፌክት እዩ። ፓስት ፐርፌክት ማለት ከዓ ፓስት ኦፍ ፓስት፣ ክልተ ኣቐዲሙ ዝተፈፀመ፣ ብተኸታታሊ ዝተፈፀመ ፍፃሜታት ተልዩ፣ እታ ቀዳመይቲ ፍፃሜ ፓስት ፐርፌክት ትወስድ፣ እታ ካልኣይቲ ከዓ ሲምፕል ፓስት ትወስድ። ስለዚ we had had dinner when Wayne arrived. Wayne arrived ሲምፕል ፓስት ሕሉፍ እዩ ማለት እዩ። We had had dinner ግን ቅድሚ ናይ ወይኒ ኣራይቫል፣ ወይኒ ቅድሚ ምብፃሓ ቅድሚኡ ዝተፈፀመ እዩ ማለት፣ ምክንያቱ ፓስት ፐርፌክት ተጠቒሙ ኣሎ። ስለዚ ቅድም ዲነር ምስ ተደረኻ ወይኒ መፅያ ማለት እዩ። እተን ምርጫ ንርኣየን። A, Wayne arrived and then we had dinner. ቅድም ወይኒ መፅያ ድሓር ደሪርና። ጌጋ። ካልኣይቲ፣ we had dinner and then Wayne arrived. መጀመርያ ደሪርና፣ ድሕሪኡ ከዓ ወይኒ መፅያ። ትኽክል። ስለዚ እታ መልሲ B እያ። Number 2, I read the book after I had seen the film. I read the book after I had seen the film. ምርጫ፣ I saw the film and then I read the book. B, I read the book and then I saw the film. ኦኬ፣ እታ ኦሪጂናል ሰንተንስ ንርኣያ። I read the book after I had seen the film. After I had seen፣ ነታ ፊልም ድሕሪ ምርኣያ እየ ነታ መፅሓፍ ኣንቢበያ። ምክንያቱ ፓስት ፐርፌክት ወሲዳ ዘላ እታ ፊልም ርኣያ። After I had seen, had seen ፓስት ፐርፌክት እዩ። እታ ቀዳመይቲ ግን I read the book. Had read ኣይኮነ፣ I read ሲምፕል ፓስት። ስለዚ እታ ምንባብ መፅሓፍ ፓስት እያ። እታ ነታ ፊልም ምርኣይ ግን ቅድሚኣ፣ ቅድሚ እታ መፅሓፍ ዝተፈፀመት እያ። ስለዚ እተን ምርጫ ንርኣየን ሕጂ። I saw the film and then I read the book. ቅድም እታ ፊልም ርእያ፣ ድሓር እታ መፅሓፍ ኣንቢበያ። ካልኣይቲ ምርጫ፣ I read the book and then I saw the film. ቅድም መፅሓፍ ኣንቢበ፣ ድሓር ፊልም ርእየ። ነታ ኦሪጂናል ትኽክል ትርጉም ትህብ A እያ። ቅድም ነታ ፊልም ርእይዋ፣ ምክንያቱ እታ ፊልም ምርኣዩ ብፓስት ፐርፌክት ተገሊፁ ስለ ዘሎ። Number 3, by the time my father came home, I had gone to bed. By the time my father came home, I had gone to bed. ምርጫ፣ ኣርባዕተ ምርጫ ኣለና፣ ጠንቂቕና ንስማዐን እዚአን ሕጂ። Number 1 ወይ A, I went to bed before my father came home. B, I went to bed after my father came home. C, I saw my father. D, I didn't see my father. Okay. By the time my father came home, by the time my father came home, ኣቦይ ገዛ ክመፅእ ከሎ፣ I had gone to bed. ደቂሰ ነይረ። ስለዚ ኣይረኸብክዎን ማለት እዩ። ቅድሚ ኣቦ ምምፅኡ ደቂሱ። ስለዚ ኣይተራኸቡን። ሕጂ እተን ምርጫ ንርኣየን። I went to bed before my father came home. ትኽክል። ቅድሚ ኣቦይ ምምፅኡ ደቂሰ። እዚኣ ትኽክል እያ። A. B, I went to bed after my father came home. ኣቦይ ምስ መፀ እየ ደቂሰ። ስለዚ ረኺበዮ ትብላ ኣላ። እዚኣ ጌጋ እያ። B ጌጋ። ሳልሰይቲ፣ I saw my father. ጌጋ። ኣይረኣዮን፣ ምክንያቱ ደቂሱ ፀኒሕዎ። ራብዐይቲ፣ I didn't see my father. እዚኣ ከዓ ትኽክል እያ። ስለዚ ክልተ ብትኽክል ነታ ኦሪጂናል ሰንተንስ ዝገልፃ ኣለዋ ማለት እዩ። I didn't see my father፣ ነቦይ ኣይረኣኽዎን፣ ምክንያቱ ክመፅእ ከሎስ ድሮ ደቂሰ ነይረ ትብል ስለ ዘላ። ራብዐይቲ፣ she didn't go to bed until her mom had gone home. She didn't go to bed until her mom had gone home. እዚኣ እታ ኦሪጂናል ሰንተንስ። ምርጫ፣ she went to bed and then her mom came home. ካልኣይቲ፣ her mom came home and then she went to bed. ክልተ ምርጫ። ኦኬ፣ እተን ምርጫ ንርኣየን ሕጂ። ወይ ኦሪጂናሊ እታ ቀዳመይቲ ሰንተንስ፣ she didn't go to bed፣ ናብ ድቃሳ ኣይከደትን፣ until her mom had come፣ ኣዲኣ ስጋዕ ትመጽእ። ኣዲኣ ምስ መጸት እያ ናብ ድቃሳ ከይዳ። ስለዚ ቅድም ኣደ መጽያ፣ ድሓር እሳ ደቂሳ፣ ረኺባታ እያ ማለት እዩ። እተን ምርጫ ንርኣየን። She went to bed and then the mom came home። እሳ ምስ ደቀሰት ኣዲኣ መጽያ። ጌጋ። ነቲ ኣዲኣ ስጋዕ ትመጽእ ጸኒሓ እያ። ኦኬ። Her mom came home and then she went to bed. Until her mom comes፣ ኣዲኣ ስጋዕ ትመጽእ ጸኒሓ ኣይደቀሰትን ስለ ዝበልና ረኺባታ እያ። ስለዚ B ትኽክል መልሲ እያ። ሓምሸይቲ፣ ሃብቶም had not arrived at the office by the time I got there. ሃብቶም had not arrived at the office by the time I got there። እዚኣ እታ ኦሪጂናል ሰንተንስ። ምርጫ A፣ I arrived before ሃብቶም። I arrived before ሃብቶም። B፣ ሃብቶም arrived before me። ኦኬ፣ ሕጂ መልሲ ንርኣይ። ሃብቶም had not arrived at the office by the time I got there። ኣነ ኣብኡ ክበጽሕ ከለኹስ ሃብቶም ኣይበጽሐን ነይሩ። ስለዚ ቅድም ኣነ እየ በጺሐ ይብል ኣሎ። እተን ምርጫ ንርኣየን። I arrived before ሃብቶም። Correct። ኣነ ቅድም በጺሐ። ኣነ ክበጽሕ ከለኹስ ሃብቶም ኣይበጽሐን ነይሩ። ሃብቶም had not arrived፣ ኣይበጽሐን ነይሩ ኣነ ክበጽሕ ከለኹ። ስለዚ ቅድም ኣነ በጺሐ ማለት እዩ። A ትኽክል መልሲ እያ። B፣ ሃብቶም arrived before me። ጌጋ። ሻድሸይቲ፣ they had bought the plane ticket። They had bought the plane tickets before they heard about the cheaper flight. They had bought the plane tickets before they heard about the cheaper flight. ምርጫ A፣ they bought the plane tickets and later they heard about the cheaper tickets. B, they heard about the cheaper flight and then they bought the plane ticket. ኦኬ፣ ነታ ኦሪጂናል ንርኣያ ሕጂ። እታ ቀዳመይቲ ተፍላላ፣ they had bought the plane tickets። ነቲ ቲኬት ዓዲጎሞ ነይሮም። Had bought፣ ፓስት ፐርፌክት እዩ። They had bought the plane tickets፣ ዓዲጎሞ ነይሮም። መዓስ? Before they heard፣ ዝሓሰረ ከም ዘሎ ቅድሚ ምስማዖምስ ዓዲጎም፣ ብኽቡር ዓዲጎም ማለት እዩ። ዝሓሰረ ቲኬት ከም ዘሎ ክሰምዑ ከለውስ ኦልሬዲ ዓዲጎሞ ነይሮም እያ ትብል ዘላ። እተን ምርጫ ንርኣየን። They bought the plane tickets and later they heard about the cheaper tickets. Correct። ቅድም ዓዲጎም፣ ድሓር ሰሚዖም። ሓሊፍዎም እዩ። እቲ ሕሱርቲ ክጥቀሙሉ ይከኣሉ። ምክንያቱ ብዛዕባ እቲ ሕሱር ክሰምዑ ከለውስ ድሮ ዓዲጎም ነይሮም እዮም። ስለዚ A ትኽክል መልሲ እያ። B ልክዕ በንጻራ ኣላ ተሪእናያ። They heard about the cheaper flight። ቅድም cheaper flight ሰሚዖም። And then they bought። ሰሚዖም እንተዝነብሩ ኣይምዓደግዎን። ስለዚ A ትኽክል መልሲ እያ። ሻብዐይትን መወዳእታን፣ the girl had cleaned the house when the visitors arrived. The girl had cleaned the house when the visitors arrived. እዚኣ እታ ኦሪጂናል ሰንተንስ። እተን ምርጫ ንርኣየን ሕጂ። A, the visitors arrived and later the girls cleaned the house. B, the girls cleaned the house and then the visitors arrived. ኦኬ፣ ሕጂ ኦሪጂናል ንርኣያ መጀመርያ። The girl had cleaned፣ እታ ጓል ኣጽርያቶ ነይራ ነቲ ገዛ። When the visitors arrived፣ እቶም በጻሕቲ ወይ እቶም ኣጋይሽ ክመጹ ከለውስ ድሮ ኣጽርያቶ ነይራ። ስለዚ ቅድም ኣጽርያቶ፣ ድሓር መጺኦም እያ እታ መልእኽቲ። A, the visitors arrived፣ እቶም በጻሕቲ መጺኦም። And then the girls cleaned፣ ድሕሪኡ እተን ኣዋልድ ኣጽርየንኦ። ወይ and then the girl cleaned፣ ጌጋ። ካልኣይቲ፣ the girls cleaned the house. The girl cleaned the house። እታ ጓል ነቲ ገዛ ኣጽርያቶ። Then the visitors arrived። ምስ ኣጽረየቶ ድሕሪኡ መጺኦም። ንሳ እያ እታ መልሲ B ማለት እዩ። እዚአን ኩለን ፓስት ፐርፌክት ስለ ዝኾና፣ past perfect and simple past mix ኮይኑ ኣብ ኮምፕሌክስ ሰንተንስ እንተ ደኣ ብትኽክል ተረዲእና እዘን ሸውዓተ ሕቶ መሊስና፣ then ናይ ቴንስ ዓቕምና ኣዝዩ ልዑል ኣሎ ማለት እዩ። See you in another video.